ini guys, barang sudah sampai, blok sudah tes, oke. Crankshaft juga sudah bikin, oke. Head 22, oke. Ini spare partnya. Guys, Uncle lagi bersih-bersih guys. Untuk crankshaft itu sampainya semalam barangnya guys ya. Dia blok sudah tes, oke. Sekarang kita mau pasang lagi guys ya. Tapi kita mau cuci dulu guys sampai bersih. Ini Uncle lagi setengah cuci. Cuci sampai mengkilat ya Uncle ya. Sampai bersih. Kurang lebih seperti ini guys. Guys, lagi pasang metal guys. Metal bearing ya, orang jaga bearing ya. Ada jaga bearing, ada jaga metal. Ini guys, kita mau pasang crankshaft guys. Ada feeling mana, Mat? Oke guys, masuk guys. Ini nih, Uncle tinggal sudah pasang crankshaft. Pas. Set. Sekarang kita mau pasang ini. Ini kan juga temporary ya. Salah kerja ya. Tengok, jantai mana? Oke guys, sudah guys, 150. Toyota forklift Nih. 30 ton ya. 30 ton ya guys ya. 30 ton ke 3 ton. Ini mesin Toyota guys ya. Toyota forklift. Piston baru guys. Yes. Ini. Guys. Ini sudah bersih guys. Ini pemasangan piston engine Toyota guys ya. Engine Toyota forklift guys. Sudah. Jadi semua barang dicuci bersih dulu guys. Cuci bersih pakai diesel. Langsung siram minyak guys. Jadi itu dieselnya dia langsung hilang guys. Kasih minyak.
sekarang mau susun ring ya guys. Itu minyak 2, dia ringnya 5 guys. Engine Toyota forklift 6 silinder. Susah. Mana mau pusing? Kiri kanan? Kanan. Lagi. Sikit. Oh. Jun. Jun ha? Boleh. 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 Okey. Number 1. Number 1. Nih guys, semua sudah siap guys. Nomor 6 guys. 6 5 4 3 2. Mana ada itunya, Ron? Mana ada? Apa? Apa namanya? Kan satu trip lah. Boleh. Ini tip. Nanti taruh tip. Apa kurang? Powernya Pelawi, roda gila. Nah ini guys, ini mau pasang cover timing guys. Dia lagi kasih mak. Nah, ini kawannya. Ya. Oke. Oke. Sama-sama. Nanti pusing gam, saya baru katuk masuk. Sudah dulu nanti. Pasang itu, kalau kita pasang itu guys, itu kita harus cari topnya guys ya. Ikut dengan gigi yang dalam. Nah ini guys, kita mau pasang ini. Tapi dia gasketnya seperti getah guys. Jadi kita nggak perlu gam guys ya. Karena kalau dikasih gam dia ngembang guys ini. Ini sudah seperti getah, sudah oke lah. Nah ini. Apa namanya angkel papan? Plate. Nah guys, seperti ini, kurang lebih seperti ini guys. Guys, lagi ikat guys. Usahakan sebelum pemasangan itu guys, posisinya bersih, agak sejam guys.
kita pasang ini guys. Filter minyak hitam guys, ini kawonnya. Oke, kita pasang. Nah guys, sekarang kita sudah siap semua guys ya. Piston sudah pasang, semua sudah ikat semua guys. Pump oil udah pasang guys, nih pump namanya pump oil ya. Guys, ini hari ini kita mau pemasangan head guys ya. Ini sekarang sudah bersih semua guys, sudah dikasih minyak. Nah ini guys sudah bersih posisinya. Nah ini seperti inilah, kurang lebih seperti ini guys. Nah ini sipunya guys. Nah ini headnya guys. Head pun sudah kita cuci guys ya. Ini head Toyota guys. Yang ini nomor 123 ya guys. Nah yang sebelah sana 456 guys. Kita pakai. Nah ini guys, mau letak gasket. Nah ini dia ada pinnya gitu. Ada pin. Oke. Ini head 123 sudah kita pasang itu. Nah ini guys, mau pasang yang kedua guys. Ini lubang airnya kita kasih gam guys ya. Karena ini mesin tua guys, lubangnya sudah kecil, bloknya udah keropos. Ada lubang kecil-kecil, jadi kita kasih gam. Ya. Oh, ada seri, number seri. Dari atas, simpan atas. Oke. Nah, ini guys. Oke. Pas. Sekarang kita mau angkat head guys ya. Udah masuk angkat. Kurang satu luas. Wah. D 108274 guys. Ini guys. Oke guys, kurang lebih seperti ini. Kita sebaikkan. Ini dia lagi pasang stick guys. Itu namanya stick drum.
yang tahu komen ya guys. Macam-macam di daerah kalian apa namanya itu guys? Deh. Nah guys, kita mau pasang nozzle 2, 3, 4, 5, 6 guys. Ini nozzle nih guys. Kalian tahu guys. Ini dia ada washernya guys. Tembaga. Tangan nomor 1 guys. Kita sudah kasih bersih guys. Nah ini nomor 2 guys. Ini nomor 4 guys. Seperti ini guys. Jadi kita ikat ini kita dikit nanti baru kita kasih lock ya guys. Karena kalau sudah diikat nanti nggak bisa geser guys, nggak bisa pindah. Nah ini locknya guys. Ini penampakan dari samping tadi. Ini dari depan. Ya guys, penampakannya seperti ini kurang lebih guys. Ini dulu waktu dia sampai ke bengkel guys, jam ini dia tak boleh hidup, sudah lama dia rusak. Sekarang kita buat hidup dia guys. Itulah tugasnya foreman guys, foreman mekanik, itulah tugasnya. Oke. Hey guys, ini angkal. Sekarang kita mau persiapan mau start guys ya. Ini Mia. Nah itu sudah turun sana. Itu pipe air ini guys, selang air. Kita sudah persiapkan juga ini. Ini kita buka guys ya. Kenapa ditutup guys? Ini semalam hujan kan, takut masuk air sini guys. Bahaya guys. Nah itu semua pipe sudah kita pasang guys ya. Persiapan guys. Pakai jumper ini guys ya. Jumper nih. Lagi opong. Oke. Ini merah ini. Hah? 200 berapa ya? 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 200 berapa ya
Lagi buang angin guys. Oke. Startnya pakai ini guys ya. Starternya kurang cantik guys. Apa cari? 7 tak ada angkat. Itu ada 8 teman. Ini sini lagi buang minyak. Tengok nih dikasih duit nih sama Bang Man nih, tengok nih. Dapat 50 ringgit guys nih. Ya, Bang Man ngasih duit dia bagi-bagi rezeki. Ini buat uncle. Nih. Iya. Bang Man kasih. Tengok. Baik, oh. Bang Man, tengok nih. Buat kita beli es ini, guys. Milo es. Oke. Ada keluar. Nah guys, belum hidup guys. Kita start lagi guys ya. Guys. Naik. Sampai nomor 4 aja. 5 tamu ya? Minyak tamu naik guys. Itu coba Pak. Banyak panjang berapa nih? Hah? Banyak biji panjang berapa nih? Mama hidup guys. Banyak biji. Angin masuk kah? Lagi buang minyak biar masih ada angin. Nah, pam. Woi, Bye. kencing dia. Tengok. Oh. Lagi tutup sedikit. Ini sifu engine guys. Bocor sana. Oke, tak. Nih guys, kita start guys ya.
Tengok minyak naik nggak? Masa? Dia lagi pump. Kak, Naik kan? kak. Naik. 嗰兩條風牛唔安翻去飛車頭㗎，之後甩鳩咗咯。 Itu order itu lah. Ini bocor. Ada apa ya? Nih, 兩條牛， ada. 兩條牛唔安翻去飛車頭㗎。 Ya. Ya? Nah,